Wid i d-yettwalin TQ5, mazal ar nettkemmil ad nettawi tidiwinin akked wigad iqeddcen di taluft-agi i d-yeḍran di tmurt n Yiqbayliyen. Tikkelt-a nruḥ ar Leflay. Leflay, d netta i d aselway n tiddukla tanmettit tadelsant Iẓuran d Wansayen, neɣ s tefransist, président de l'association socio-culturelle Racines et Traditions, wagi d Muḥend Cekkur, uma iniɣ azul fell-ak. Azul, a Mass Racid, azul merra wigad i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-ittferrijen akken lwan-a, ad wen-iniɣ azul, merḥba yes-wen, ama da, ama di berra n tmurt, anṣuf yes-wen. Muḥend, keččini n Leflay, d Weɣlis n Bgayet, d aselway n l'association-agi n Leflay, tefkam-d kiki talalit i wayen i mu neqqar tiwizi gar Yiqbayliyen neɣ la solidarité interkabyle, d acu i ken-yessawḍen ad d-tawim tikti-agi s annar? Ad d-iniɣ di tazwara, s yisem-iw, s yisem n yimeddukal-iw, s yisem n l'association socio-culturelle Racines Traditions Leflay, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i merra wigad i yettekkin deg l'association neɣ deg tiddukla-nneɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad i ɣ-iɛawnen, fkan-d afus n lemɛawna. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i lfamilyat, i babaten neɣ tiymatin neɣ yetmaten i ɣ-ittɛawanen tiddukla-nneɣ. Donc, tikti, a Mass Racid, ma yehwa-yak, ayen i twalam, yeḍra-d ubaxix deg tmurt n Leqbayel, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ama deg temnaḍin nniḍen, yeḍra-d lbaṭel, d ayen ur iqebbel leɛqel, imi aseggas-a nečča tiyita, ur neqbel ara ddel. Nekni s tiddukla-nneɣ tadelsant Iẓuran akked Leɛwayed n tɣiwant n Leflay, nefka-d afud, afud d ameqqran, ɣas akken yella leɛtab, ɣas akken yella lehlak, aṭṭan-agi n Covid ur ɣ-yeǧǧi ara tranquille, lameɛna s usirem-nneɣ, s tdukli-nneɣ, nessaweḍ nexdem, neqdec aṭas n leḥwayeǧ, d ayen yessefraḥen, gar-asen nexdem solidarité deg watmaten-nneɣ Leqbayel, nessaweḍ nettawi-d ama d lqecc, ama d dduyat, ama d leḥwayeǧ n lmakla. Aṭas n leḥwayeǧ i nexdem. Ad d-iniɣ ad irḥem Rebbi wigad immuten, ad icfu Rebbi imuḍan, yal yiwen, yal yiwet. Ad d-iniɣ mazal asirem-nneɣ ad ikemmel, mazal, yeɛni, atmaten-nneɣ i yellan dayi di Leqbayel, ama di Tizi Uzzu, ama di Bgayet, nṭerren mliḥ, mliḥ, ilaq ad tɛelmem wigad i yellan ama di Fransa, ama di Kanada, ama tamurt n Leqbayel aseggas-a tečča tiyita iqerriḥen. Lameɛna, s tdukli-nneɣ, s lemḥibba-nneɣ, nessaweḍ nettawi aṭas n leḥwayeǧ ar yixxamen, ssawaḍen yal yiwen yiwi nnṣib-is. Yettma nekni s Leqbayel nerfed iman-nneɣ, wa yerfed wa, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Akka a Muḥend, d tidet, nefka-t akk afus gar-aneɣ, ama d kenwi yellan di tmurt, d nekni yellan akkiki di la diaspora di berra, i wakken ad nqabel taswiɛt-agi i ɣ-d-yusan ur nebni fell-as, maca akkaki iḍerru, yezmer lḥal ad iḍru, maca iɣerfan imeqqranen di ddunit teḍra-yasen yakan, akka yal tikkelt, le Japon, l'Australie, aṭas i teḍra yid-sen, uɣalen bedden-d u qublen taswiɛt akken ad teḍru yid-neɣ nekni s Iqbayliyen. Tura nruḥ ad nwali abruy s cwiṭ n leqdic i d aɣ-d-tuzneḍ, ad t-id-nwali, umbeɛd akka ad nuɣal ɣur-k s useqsi. Bon, akken i teṭṭalayem, atan yewweḍ-d ukamyuni n lmateryal, lpolyclinique Leflay. Atan, di Rebbi s lehna i lpolyclinique Leflay. Atan ass-a yewweḍ-asen-d lmateryal ajdid. Atan polyclinique Leflay. D la rentrée n polyclinique Leflay. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Aql-aɣ deg la polyclinique Leflay. S yisem n collectif des associations n daïra Sidi Ɛic. Aql-aɣ sin wid lḥeq la polyclinique Leflay, ad ig Rebbi s lehna. Représentant n Croix Rouge, le président. Ccix Ɛednan, azul fell-ak, ɛeslama-k ar tɣiwant-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Xali Muḥend. Voilà, le résultat est là. Akken i nfawni, akken i d-nenna, akken i d-nefka lɛahd. Lḥemdulillah, atan preuve à l'appui. Donc, après l'hôpital, yesɛa akk d acu yellan. Lḥemdulillah, tekkes la caisse d'oxygène. Ayen i t-ixuṣṣen akkenna, teṭṭef-d tɣiwant-nni, grâce à tout le monde. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Muḥend, à votre honneur. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci, donc, tamebrukt i tɣiwant At Wali Selflay, c'est grâce aux associations participin. Tigi ur participin ara, ad sen-nini ruḥem-d ad tettwanim dayi, le matériel yella, merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix Munir, oui, la direction n Leflay, akka? Hḍer-asen-d, leɛnaya-k, ad teqqimem. Ha-t-aya. Direction n Leflay. C'est un don du collectif des associations Sidi Aïch. Le collectif avait promis des donations pour les polycliniques. La polyclinique, Inch'Allah, à partir de wass-a, on va commencer la distribution. Les oxymètres. Oui, tura. Oui, le collectif, c'est le collectif des associations next de Sidi Aïch, akka? Amek llan d ad iruḥ à la polyclinique n Leflay, Voilà, atan la décharge i k-id-fkiɣ, Ccix Ɛednan daɣen. Tura kan njebbed un petit carton gar wiyi, gar wiyi, bac ur ttɣalayen ara kan. D'accord. Aya, a Xaled, ṣaḥit. Aya, ruḥ. Aya, bismillah. Arwaḥ, arwaḥ. Les dames. Aql-aɣ d ṛṛḥil tura. Donc, d lawan n lerwaḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les donateurs, ṣḥab Berbaca Buɣiden, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Laman-nwen tleḥqem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ. Tura ad nuɣal ar Leflay, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi. Mazal ad nkemmel axeddim, ncallah. Ad nkemmel axeddim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, jmiɛ win i ɣ-d-yefkan kra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Fi laman. Ḥader aqerruy. Muḥend, awal-ik n taggara. Awal n taggara, umi ibarek Rebbi lɛecṛat n uɣlis Leflay, umi icebbeḥ Rebbi akken i ɣ-cebbḥem. Solidarité n lɛali-s, mazal nkemmel ncallah. Donc taddart n Iɣiden, Amiẓur, ferḥen yes-neɣ. Mazal xir, mazal ad kecmen leḥwayeǧ tijdidin ncallah. Ha-t-aya, aql-aɣ deg taddart n Buɣiden. Ad irḥem Rebbi wid yemmuten, ad icfu Rebbi wid ihelken ncallah. Mazal ad nuɣal s umur n nnṣib ncallah. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ttḥadaret iman-nwen, aql-aɣ ad nuɣal ar Leflay ncallah. Weḥda weḥda kan tura, mazal ad nkemmel. Win yebɣa ad d-ifken kra n les dons, azekka ncallah ɣef 10 à l'association Racine Tradition Leflay. Ad nkemmel axeddim-nneɣ ḥaca mi yekfa lhemm ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-aɣ ad nruḥ ncallah. Voilà. Atan nuɣal-d, nwala-d kiki tividyut-nni i d-tuzneḍ, Muḥend. Ur awi-yufan ad d-tiniḍ d acu yettwaxedmen akka tura ɣur-wen akka deg Leflay. Ad d-iniɣ, wellah d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Nferreḥ s tiddukla-nneɣ imi nwala d arrac imecṭaḥ, d les jeunes, ttaɣen-aɣ awal, ttɛawanen-aɣ, ama d arfud n lqecc, ama d ttawil transport, ama nessaweḍ nruḥ ar Tuǧa, newwi-yasen ifurguyen d sselɛa, deg-s d ddwawi, deg-s lqecc, deg-s lmakla. Sina nruḥ ar Amiẓur, Berbaca, terɣa mliḥ mliḥ, llant aṭas n tudrin i yenṭerren, nessaweḍ nettawi-yasen ama d ddwa, ama ayen yuḥwaǧen, nbedd ar ɣur-sen. Sina nruḥ daɣen alamma d temnaḍt n Tizi Uzzu, nefka-yasen daɣen nnṣib-nsen, ama d ddwa, ama d lqecc, ama. Donc, ur neǧǧi ula d amkan, ɣas akken d leɛtab ur yettneḥsab, d atmaten-nneɣ, ur ten-neǧǧi ara. Lḥaǧa yessefraḥen daɣen nezzeh, twalam aṭṭan n Covid-19 yuɛer mliḥ, aṭas i yemmuten, mačči d yiwen, mačči d sin. Nekkni s tiddukla-nneɣ nexdem la solidarité, neffeɣ-d ar berra s lemɛawna tiddukliwin tidelsanin merra n Sidi Ɛic, l'ex-daïra n Sidi Ɛic, tella la cellule de crise, nexdem-d un groupe, nettekka yid-sen, nessaweḍ nejmeɛ-d idrimen, nuɣ-d fell-asen ama d usawen i sbiṭarat, ama d ddwawi, ama lḥaǧa merra, ayen yesɛa lexṣaṣ sbiṭar n Sidi Ɛic, nefka-d afud. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i urgaz ameqqran, la famille Ɛisat, i ixellṣen, akken i qqaren, ixelleṣ yiwet n tmacint n l'oxygène, yerra-d ṛṛuḥ i tudrin, yerra-d ṛṛuḥ i Sidi Ɛic. Ad s-nɛeṭṭi ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, d aṣurdi ameqqran i d-yefka i wakken l'hôpital Sidi Ɛic ad yesɛu l'oxygène. Ata lḥemdullah, sfaydin deg-s, nṣubi-d aṭas terwiḥin. Nekkni nemɛawan, nefka-d ṣṣeḥḥa-nneɣ, nessaweḍ, lḥemdullah, ayen i d-nejmeɛ merra d aṣurdi, nefka-ten l'hôpital n Sidi Ɛic i wakken ttawilat. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant daɣen, kulci mebruk i la polyclinique. La polyclinique taddart-nneɣ Leflay, At Weɣlis, akken i qqaren, rebḥen fell-aneɣ, nefka-yasen azal d ameqqran, win azal-nsen, ama d lmatériel, ama ṭṭebbat neɣ les infirmiers ferḥen. Ad d-iniɣ lɛerḍ-nni yessefraḥ mliḥ mliḥ, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ, surtout i les adhérents imecṭaḥ i yettekkan akka deg l'association Racines et Traditions Leflay, ad sen-ɛṭiken ṣṣeḥḥa mliḥ, sferḥem, ad ken-yessefreḥ Rebbi. Akka i d asirem-nneɣ, wa ad yettɛawan wa, wa ad yessefraḥ wa, i wakken ad nidir di lehna d talwit, ncallah. Tanemmirt a Muḥend, ma selleɣ kiki imeslayen am igad-agi, ma walaɣ lebɣi i yettilin kiki deg uɣref aqbayli s umata, ladɣa ilmeẓyen i ken-icban, qqaren-as mazal asirem, ur nexsir acemma, llant akka kiki lmuṣibat, d nitni ay yilin d ssebba i wakken ad yili ar zdat uɣref ameqqran, aɣref aqbayli. Si tama-w daɣen, tama-nneɣ nekkni s TQ5, tanemmirt i yal yiwen, ama di Leflay, ama dinna di tama-nni-nwen akk s umata n At Weɣlis i d-yefkan afus n tallelt i watmaten-nsen di Tuǧa, Wamizur, di Tizi Uzzu, kiki kan s tiwizi, s leḥmala ay yilin gar-aneɣ, s umɛawen ay yilin gar-aneɣ, ad nebnu azekka-nneɣ. Kiki nusa taggara n tedwilt-agi, ur k-iniɣ, Mass Cekkur Muḥend, tagi tikkelt tis snat i d-tɛeddiḍ, u mazal ar zdat ma yili leqdic ay yilin sya d asawen. Tanemmirt-ik a Muḥend. Tanemmirt, a wen-iniɣ tanemmirt merra iɣriben-nneɣ i yellan di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ anda deg tmurt nniḍen, ad ken-iḥrez Rebbi. Lɛali, lemɛawna, wa ad yettɛawan wa. Nekkni aql-aɣ d iqeddacen n tiddukla tadelsant Iẓuran Lɛawayed n tɣiwant n Leflay. Ncallah ad naf irgazen, u mazal irgazen i yettɛawanen, mazal at lxir. Nekkni aql-aɣ da, ɛawnem-aɣ, ad ken-nɛawen, les jeunes-nneɣ, aql-aɣ yid-wen ncallah. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.